Tus no yog nas hooj twm, tus no yog nas txheeb, tab sis tus no me aiv kawg. Tus no mab, mab tab sis mab leej. Kuv xav tias ntshe mab leej kuv tsis paub lawm, kuv pom lawv leej ces thiaj yog mab leej xwb. Twb yog mab leej los yog mab txho tsis paub lawm, ncaim ntev lawm. Nas txheeb, nas hooj twm, tab sis nas hooj twm mas plab liab. Nas txheeb plab xiav. Ces mus qhov no nram no, tus lau nraj na, ub, kuv taw dawb paug xwb. Kuv taw ntev, tab tom uas rau cub tawg no kuj yog tus yuav cav kas na. Mab no kuj yog 1 kis lus 45, tab mab no muab ob lub taws me me ces kuj yog ib xees. Tus nraj no kuj yog ib xees thiab. Ho tus nas no, tus no yog 15 phav, tus no kuj yog 15 phav thiab. Tus loj tus me na. Cov no, cov no tab tom tuaj zov kuv yuav hlawv mab pas yog.